Di'ak maluk sira, oras ne'e daudaun ami iha sede suku Comoro. Ohin governu realiza duni nia promesa liuhosi fahe subsídiu ba komunidade kada uma-kain. Tanba ne'e, Vise-Primeiru-Ministra i hanesan mós Ministra Solidariedade Sosiál tun direta iha baze hodi halo abertura ba atividade fahe subsídiu ba uma-kain. Atu hatene kle'an mai ita akompaña hamutuk entrevista ho Vise-Primeiru-Ministra no mós xefe suku, inklui mós komunidade sira ne'ebé atu hetan subsídiu ba loron ohin nian. Objetivu hosi lansamentu iha suku, tanba durante situasaun COVID-19 ne'ebé maka ita-nia komunidade sira hasoru no enfrenta, tanba ida-ne'e maka ohin hahú pagamentu durante estadu emerjénsia nian ne'ebé maka fó sai iha públiku katak ita-nia komunidade sira sei hetan 100 dólar ba kada uma-kain. Tanba ida-ne'e maka ohin mós hahú pagamentu iha territóriu tomak. Hahú ohin dia 9, 2020. Tanba ida-ne'e maka lansamentu para sira bele tenke sira bele servisu. Ne'ebé inklui aldeia prosesu ne'e toba ida-ne'e kleur uitoan, mezmu komunidade sira pratika sira merese duni para atu bele nu'udar ezekutivu simu responsabilidade no krítika tomak. Maibé importante mak toba iha sira-nia liur. Sira ne'ebé mak merese atu simu 100 dólar, ida ne'ebé mak la merese atu hetan 100. Sira ne'ebé mak naran. Sin, iha ne'e mekanizmu iha tolu, iha ne'e iha meiu. Maibé buat ne'e kestaun tékniku, maibé importante, se karik iha reklamasaun, sei hato'o fila fali ba iha ministériu, hamutuk ho estatál, ho MSS, para haree, iha 15 dias ne'e laran, atu bele haree fila fali. Pagamentu ne'ebé mak halo. Iha dadus balu dupla, balu iha Dili, iha naran mós husu iha munisípiu. Iha rejiaun oinsá? Barak mak. Sin, tanba ida-ne'e mak iha reklamasaun. Se karik dehan katak iha Dili, iha munisípiu, entaun ida ne'ebé mak merese reklamasaun. Tanba uma-kain ida, ida labele dupla kena. Tanba ida-ne'e mak iha dadus ne'e. Ita haree ba lei no ne'ebé mak vigora iha diploma Ministériu Konsulta. Kestaun tékniku nian, ita para oinsá mak durante ne'e ita-nia komunidade sira hein, iha situasaun COVID ne'e saida mak atu halo ba sira. Tanba ida-ne'e mak governu hatuur ba sira hotu, importante mak ba sira situasaun COVID ne'e laran, sira iha de'it uma, so, okore sai impaktu ekonomia, sosiál ekonomia ba iha ita-nia komunidade sira. Entaun ida-ne'e maka governu 100 dólar ne'e merese duni para sira hetan iha situasaun COVID ne'e. Situasaun normál lae ona. Tanba ida-ne'e maka ita buat ne'ebé mak iha prosesu ne'ebé halo. To'o ba ohin dia 9 mak foin bele halo pagamentu ba territóriu tomak. Tanba sá mak hakarak mai halo abertura iha suku? Sin, tanba hakarak haree direta mós, tanba prosesu ida ne'ebé maka durante ita-nia komunidade sira hein hasoru mós ko'alia katak tanba sá mak 100 dólar ne'e seidauk to'o. Tanba ida-ne'e maka tun direta para atu bele haree. La'ós dehan katak husi be média ita hotu-hotu akompaña, atu akompaña iha ne'ebá. Tanba sá maka governu dehan hela 100 dólar ne'e, 100 dólar la to'o mai ami. Entaun ha'u tun direta para haree. To'o duni ba sira ka lae. Ida-ne'e maka ita halo transparénsia husi sosiedade sivíl, inklui husi ministériu relevante. Durante prosesu ne'e naruk la'o hanesan ne'e, PDHJ mós haree hotu, to'o duni ba ita-nia komunidade sira ka lae. Buat ne'ebé ko'alia to'o duni ba sira ka lae. Ida-ne'e mak importante. Mai halo lansamentu ida-ne'e inklui territóriu tomak, iha loron ida ohin. Loron ida ohin, loron espesiál ba pagamentu 100 dólar ba ita-nia komunidade sira. Ha'u sente to'o ba ida-ne'e de'it. Primeiru mak Ne'ebé mak hanesan nia osan normál fulan-fulan nia mak hanesan 1000 dólar, entaun nia naran la iha. Karik mak iha reklamasaun, entaun sira tenke bá reklama iha meza reklamasaun 4B, xefe suku nia meza. Ne'ebé reklamasaun perante, portantu, prosesu de pagamentu, aldeia ida-idak iha meza, portantu, tuir manuál ne'ebé mak iha. Naran reklamasaun mezmu númeru hira? Ita seidauk bele hatene númeru, ema mak halo ona prosesu pagamentu, iha ne'e mak ita bele hatene katak hira mak halo reklamasaun. Mais ou menus. Toma. Uma-kain, uma-kain. Uma-kain mak ne'e, 9575. 575. Naran hira mak la sai? Ida-ne'e ita seidauk hatene, kuandu ne'e prosesu de pagamentu, ne'e bá to'o iha loron remata, iha dia 22, depois mak hatene katak reklamasaun ne'e totál hira. Reklamasaun ita haree husi aldeia ida-idak. Nia seidauk bá simu nia osan, ne'e labele halo reklamasaun. Reklamasaun tenke tuir oráriu de pagamentu aldeia ida-idak iha suku Comoro ne'e. Totál orsamentu ne'e 1.119, 121.800. 1.121.221.800. Oke, primeiru atu hatete katak osan ne'e la'ós autoridade nian, ne'e direitu ema nian. Ita bá haree didi'ak katak ema ne'e loos duni. Nia naran iha, nia naran la iha. Maka nia hela duni iha aldeia ida-ne'e merese atu hetan, ita haree husi kritériu ida-ne'e. Kritériu husi ema. Tantu ema. Katak loos duni xefe aldeia atu hatete katak família ida-ne'e hela duni iha ne'e, nia naran la iha, ou entaun kartaun eleitorál la moos, ami haree katak loos, ami fó nia osan. Tantu labele tahan-tahan, osan ida-ne'e tanba osan ne'e ema nian. Anseius no entuziazmu ne'ebé populasaun sira ba problema ekonómika, nia merese atu hetan osan. Mak ida-ne'e, ne'e ninia direitu. Agora ba hirak ne'ebé mak hanesan naran la iha, buat hotu mak falsu, ne'e sira mak falsifika sira-nia an, portantu ne'e mós tama iha prosesu de reklamasaun, ikus mai sei mós lista adisionál pedidu husi xefe suku sira ba iha Ministériu Sosiál no mós Ministériu Estatál. Ohin, aldeia 30 de Agostu. Ami fó prioridade ba nia tanba área ida-ne'e, suku ne'e letak iha área aldeia 30 de Agostu. Entaun, loke ho nia. Avizu, dala ida tan ba husu ba komunidade hotu-hotu. Imi ne'ebé naran la iha, naran la iha. Oke, iha listas ne'ebé mak tama, barak mós liu 500, ne'ebé ami halo kompromisu katak, ami halo kompromisu katak sira-ne'e, ami sei husu ho boa para sira bele retira ou entaun simu sira halo fali asaun sosiál ba maluk sira. Ita-boot sira hodi ne'ebé mak halo reklamasaun ne'e ka? Sin. Suku Comoro, munisípiu mós. Obrigadu. Agora hanesan ne'e. Lista, ita bolu dehan katak transferénsia. Ema ne'ebé mak bá tiha foho, nia kaer kartaun eleitorál suku Comoro, nia hetan fali iha munisípiu seluk. Ne'e tanba nia transfere ba iha ne'ebá. Orsida nia transfere ba iha ne'ebá. Nune'e mós husi Suai nian, husi munisípiu sira ne'ebé mak hela iha Dili, nia hela ne'e tanba lockdown, nia labele sai, nia bele hetan mós husi ne'e. Halo transferénsia husi kartaun eleitorál. Ne'e ami bolu dehan transferénsia temporáriu. Kartaun eleitorál la muda mós transferénsia temporáriu. Lista sira-ne'e sei tama hotu ba iha Sistema Nasionál de Dadus. Iha ne'ebá. Kritériu hanesan ne'e, umpamanya. Imi hatene, STAE ne'e la'ós dehan katak STAE Dili de'it mak iha. STAE nasionál, ne'ebé mak prodús kartaun eleitorál ne'e, munisípiu hotu-hotu iha. Entaun, sei halo kombinasaun ida ba prosesu sistemátiku, la'ós manuál, dijitál, para atu hodi cek, hodi hatene didi'ak katak populasaun ne'e husi munisípiu ne'e simu ka lae, ne'e, no mós hanesan Baucau nian. Mak mak simu iha Dili. Ema munisípiu Baucau sei hatene tuir sistema. Sin, señór Horácio António Guterres, oinsá ita-boot nia haree kona-ba governu realiza duni ninia programa hodi ohin implementa subsídiu ba iha suku Comoro. Oinsá ita-boot nia? Sin, ha'u-nia haree di'ak, di'ak tanba bazeia ba moras mundiál kona-ba COVID ninian ne'ebé la'o. I durante fulan rua resin ona atu ba fulan tolu ona, ne'ebé iha momentu ne'ebá kedas governu haree katak dehan ema hotu labele sai halo movimentu, entaun ema hotu tenke ser be hela iha uma tanba moras ida-ne'e. Entaun governu momentu fó sai katak dehan kada família ida sei hetan dolar 100 ba fulan ida. Entaun ha'u hanoin ohin mai realiza ninia programa ida ne'ebé tuir sira-nia promesa ne'e di'ak. Di'ak mezmu kleur maibé di'ak tanba to'o no fin sira mós bele realiza i ohin mai iha liuliu ba suku Comoro ninian, ohin mai komesa selu família sira ne'ebé hanesan bit-laek ou ne'ebé ke sira ne'ebé ke hetan osan, rendimentu husi be 500 dolar mai kraik, ou funsionáriu sira ne'ebé ke saláriu 500 dolar mai kraik, sira mós bele envolve iha laran atu hetan osan subsídiu ba família nian ida-ne'e. Karik ida-ne'e, tuir ita-boot nia hanoin osan ne'e sufisiente ka lae ba nesesidade komunidade uma-kain ne'e? Ita ko'alia kona-ba sufisiente, la sufisiente, ne'e tuir ha'u-nia hanoin, durante fulan rua ba COVID ninian ida-ne'e la sufisiente. Tanba ita haree ba ita-nia vida moris iha Timor ninian ne'e, ita ko'alia kona-ba saláriu báziku Timor-Leste ninian rasik, mínimu be saláriu báziku ne'e kala 115 dólar. 115 dólar ne'e ba ema sira ne'ebé servisu ki'ik liu ona. Ne'ebé ita ko'alia kona-ba sufisiente, la sufisiente, tuir ha'u-nia haree, la sufisiente. Maibé, saida maka governu fó ona, ita agradese, simu, tanba ida-ne'e mak kapasidade ita-nia nasaun ninian, kapasidade ita-nia estadu ninian, kapasidade ita-nia governu ninian. Ne'ebé, nia fó ona, ita agradese, simu. Ita lalika tan halo protesta dehan sufisiente, la sufisiente. Maibé, ba vida moris memang la sufisiente. Ne'e la sufisiente, maibé nu'udar hanesan responsabilidade governu nian para atu bele fó ba be ninia sidadaun ne'ebé liuliu ba bazeia ba moras COVID, moras mundiál ne'ebé la'o ne'e, ita prontu simu. Sin, ita haree katak prosesu pagamentu ne'e kleur tebetebes. Povu barak mak kontinua kestiona promesa governu ne'ebé kleur tebetebes ne'e. Sin, loos duni kleur, kleur tebetebes, maibé ita hotu komprende katak dala ruma servisu sira ne'ebé hahú husi be 2016, 17 tesik mai ne'e, 2016 komesa preparasaun ba eleisaun, mai iha 2017 ita iha be eleisaun jerál, depois iha eleisaun jerál ne'e mós hetan tiha governu ida ne'ebé ladún, ukun ladún kleur, entaun monu fila fali, depois ita tama tan ba iha eleisaun antesipada. Entaun, ho problema sira-ne'e maka dala ruma dadus sira ne'ebé liuliu ba uma-kain ninian ne'ebé ke iha sistema governu ninian ne'e falla, no ema ne'ebé aumenta husi fali be 2017 tesik mai ne'e aumenta seidauk iha rejistu. Entaun, ho problema hirak ne'e maka ita bele dehan katak bele halo kleur, bele kleur, bele tarde. Maibé no fim, to'o ikus nafatin governu iha komitmentu, nafatin realiza saida mak nia promete ona ba ninia povu. Ida-ne'e di'ak, ida-ne'e di'ak, mezmu kleur, i ita povu tenke ser pasiénsia, hein, hein para bele ita-nia governu sira hala'o servisu ne'ebé ke agora daudaun be sira la'o ne'e bele la'o ho di'ak. I tenke ser ho sistema ne'ebé di'ak, i husi xefe aldeia, xefe suku karik mós, ha'u hanoin labele halo manipulasaun ou klasifikasaun dokumentus atu aumenta uma-kain, karik uma-kain ne'ebé foin maka hola malu. Ne'e loos duni, oan sira ne'ebé hola malu ona ita bele tau ba uma-kain. Maibé ida ne'ebé maka seidauk hola malu, ita labele tau ida-ne'e ba nu'udar hanesan uma-kain, ida-ne'e buat sira-ne'e labele. Buat sira-ne'e labele tanba saida, ida-ne'e maka servisu ne'ebé dehan la loos, la di'ak, ne'ebé ke ita bele halo. I karik iha leten mós, bele simu opiniaun xefe aldeia, xefe suku sira ninian. Kuandu wainhira sira dehan oan sira ne'ebé boot ona iha 20 anos ba leten ona, hola malu ona, mezmu sira seidauk hela ketak, maibé sei hela ho inan-aman. Ida-ne'e mós ita konsidera ba uma-kain ona tanba sira hola malu tiha ona. Ida-ne'e be ha'u hanoin bele kleur, maibé no fim realiza. I ha'u hanoin ho sistema ida agora daudaun be selu ne'e, kuaze ohin dadeer-saan to'o agora, foin maka selu ema na'in 11 iha laran, ou ema ida de'it, ho sistema ida rigorozu loos hanesan ne'e, ne'e, oh, ne'e sei la'o kleur bele to'o fulan, ne'e sei selu to'o fulan ida maka ema sira ne'ebé la hetan ninia direitu hotu. Maibé ita tenke ser pasiénsia. Ita pasiénsia para bele hodi to'o iha ne'ebá. Ha'u hanoin, ita seidauk hamlaha hamate tan be dehan osan ne'e selu lalais ka la selu lalais maka ita presiza loos. Maibé ita hein para atu hetan direitu ne'ebé Estadu, governu fó ba ita. Ita seidauk mate hamlaha kona-ba dehan la fó lalais ami atu mate. Ou fó lalais maka foin ami moris, ne'e la iha. Ha'u hanoin ida-ne'e. Hanesan benefisiáriu, oinsá ita-boot nia haree atendimentu ne'ebé di'ak ne'e hanesan ne'ebé? Ha'u hanoin atendimentu ne'ebé di'ak loloos ne'e halo cross check lista de'it. Lista ida tenke ser mai husi iha be estatál ho be sosiál, lista suku nian iha. Ne'e halo cross check de'it fó ba ema, selu ba ona, ita lalika uza tan sistema be internet, depois tama ba sei hasai foto, sei be. Entaun, ida-ne'e kleur liu, ohin dadeer to'o agora foin selu ema na'in lima ka neen 10 de'it. Ida-ne'e sistema ida ladún di'ak. Se ne'e signifika saida? Ne'e signifika governu rasik la rekoñese ninia ema iha base dehan iha, servisu iha. Nia la rekoñese xefe aldeia, nia la rekoñese xefe suku, xefe suku. Entaun nia hakarak, ha'u uluk, ha'u xefe suku ida, ha'u uluk dehan ba sira hanesan ne'e. Hakarak mai ukun aldeia, tun mai ukun hotu ba. Mai ukun suku, tun mai ukun hotu ba. Tanba saida? Servisu baze ninian, xefe aldeia, xefe suku ninian, sira la konsidera. Loloos mai cross check de'it, lista cross check lista de'it. Haree dehan xefe suku nia lista maka ida-ne'e be se. Husi aldeia ida-ne'e, ho be lista husi nasionál, sosiál, ho be estatál ninian, mai cross check de'it dehan loos ona, naran maka ne'e, selu. Karik naran la loos, tan saida? Halo di'ak, bele halo reklamasaun, oinsá para halo di'ak. Ida-ne'e cross check de'it bele lalais. Mas uza sistema ida-ne'e, ohin dadeer-saan to'o agora. Foin selu ema na'in 10, ha'u hanoin to'o fulan ida la hotu karik. Ne'e sistema ida ne'ebé halo hanesan be halo barailadu liután. Halo barailadu liután, duké ita hafasil buat ne'ebé ita atu selu ba ema. Ida-ne'e ha'u tuir ha'u-nia haree. Ne'ebé buat ne'ebé fasil liu maka cross check lista de'it, selu bele. Ha'u hanoin lalais liu. Duké depois maka sira tékniku, sira tinggal hatama ba sistema. Hatama ba sistema. Ne'e, António Domingos naran ne'e hatama ba sistema, dehan naran iha be sistema ne'e iha ka lae. Durante be hatama tiha ona iha ne'ebá iha ka lae. Se iha ona, loos ona. Se la iha karik bele bolu xefe aldeia sira-ne'e. Nusá mak ita-boot nia ema ida-ne'e iha lista iha, maibé iha sistema la iha. Haree took, nia ne'e keluarga ona duni, família, forma família ona duni, kala ita bele bolu, ita la'ós be na'in liuhusi xefe aldeia bele bolu, xefe aldeia bele mai iha xefe suku, xefe suku bele bá iha administradór do postu para haree didi'ak took. Ha'u hanoin buat ne'e fasil liu. Mas ita deskonfia malu barak liu, hanoin dala ruma cross check lista dehan buat ne'e ladún di'ak, mas lista ne'ebé bá be hodi hasai osan ne'e, hanesan ohin xefe aldeia Aimutin ko'alia ha'u rona katak, lista ida ne'ebé xefe aldeia, xefe suku sira haruka bá ne'e, maka hodi bazeia ba ida-ne'e mak osan mai. Se nusá mak ita la cross check de'it ida-ne'e. Lista nasionál ninian, ho lista xefe aldeia, xefe suku ninian, cross check de'it. Depois selu, ha'u hanoin fasil liu. Duké ida be agora uza sistema, ema tama ba naran, sei hatudu be kartaun eleitorál, fixa familiár, depois sei haree fali, hasai foto, buat barak loos, entaun loron ida dala ruma atendimentu ida-ne'e ne'e bele to'o 20, 25 de'it, la to'o, la másimu ida. Ne'e problema ba boot liu. Obrigadu, señór. Obrigada. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak ita akompaña ona atividade benefisiáriu iha sede suku Comoro. Fila fali ba